Kagak enak gua suruh joget aja. Males, males. Enak, enak. Ayo joget dah. Males enak. Turun, turun. Menangis, menangis, oh, menangis. Makan mulu lu. Ayo. Iya. Segala nyanyi, omong lu macet begitu. Joget. Capek. Asik joget. Ayo, asik. Duh, ya. Capek. Joget dong. Joget. Lu sih. Apa? Mama gatel. Ya. Yang manja selalu berderai sayang. Macan. Kenapa dapur? Pala lu sangit kan? Balik, balik. Balik, balik. Minumannya mana nih? Ada tuh air teh. Banting lu. Joget dong. Mas, mas. Siapakah gerangan dianya Joget makan. selalu datang? Eh, ntar rasa jatuh habis. Gua minjem kaos satu ya. Mana kuat? Ntar gua paksa. Mana kuat? Tapi hanya Gua jadi apa segala dinas lu? Joget. Iya. Ah, tapi sayang. Lu kayak layangan bocor. Pun segera menghilang Hebat. dari pandangan mataku, membikin hati. Kaki gua pegel, Mat. Joget. Kalau bini gua gampar nih. Lu bisa goyang nggak? Iya dong. Tuh. Coba. Siapakah gerangan dianya Rokok gua lu ambil ya? yang selalu Oh, gua jatuh lu ambil nih. Kagak ngambil. Lu joget juga nyopet juga lu. Joget. Joget. Tapi hanya yang manja, dia pun Sok. segera menghilang. Anak orang nih kali yang pengen nih. Gua baru nemuin jadi aktif di pentas begini gua. Iya. Hanya dia pun segera Lu kayak kalong Bogor. sayang dari pandangan mataku, membikin hati. Buta lu. Pokoknya joget sampai puas. Adek. Le, sekarang kalau gue yang nyanyi, Wayang. gue juga Bis kota. Nih PPD nih. bisa nyanyi gue. Lagu jazz, rock, ndut, pop. Bisa ada lagu engkong nggak? Ngomong lu, ah. Wah, udah rekaman gue Di mana? di kaset. Abis di kaset meledak nggak? Alhamdulillah, Meledak. nggak laku. Mana tadi pentungan gua? Mana pentungan gua? Udah laku, alhamdulillah. Udah kan? Udah. Dangdut saya udah bawain. Nah, satu lagu lagi gue mesti ambil suara dulu. Iya, sekarang laki ayah yang nyanyi. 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 Nyanyi di mana? Coba gue dengerin, coba gue dengerin. Coba, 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 coba. Suaranya bagus. Kalau nggak enak gue mati loh. Bukan nyanyi. Nyanyi. Nih pegang. Nih, umpamanya nih mikrofon. Nyanyi nyanyi. Nih, di Nyanyi R apa? R di R di R. Lu mana tahu musik lu? Mestinya lu sekolah Udah musik udah juga. cepetan nyanyi Coba. cepetan. Yang lagu rom rom Rom, Romeo, Rom, Rom, Ron. Rhoma Irama Wah, wah, wah. yang menangis menangis. Ya, nangis. Coba nyanyi. Lagu Rhoma Irama yang Gimana? menangis. Gimana lagunya? Nah. Joget. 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 Lagunya belum nyanyi suruh joget aja gua. Cepetan joget. Cepet joget. Bentar dulu. Ku menangis, hatiku menangis. Sampai nggak sampai? Ku sedih, duhai hati, ku sedih. Kasihku. Joget jangan bengong aja joget. Joget. Kagak enak gua suruh joget aja. Males, males. Enak, enak. Ayo joget nggak? Males enak. Turun, turun. Menangis, hatiku menangis. Joget. Makan mulu lu. Joget, joget nggak? Ini joget. Maju. Oh, oh. Gua jadi panas dikata gitu, Mat. Lu nggak tahu lagu enak lu Apa lu doang bisa penyanyi? Kecil, lagu dangdut kecil nih. Bisa ngiringan lagu rock nggak? Judulnya Hyperhone. Artinya, Ah, gua nggak tahu. Ayo coba nyanyi. I love you, my boy. Gigit. Itu mah bukan rock, itu mah slow. Udah diam, dia mau nyanyi gantian. Dengerin makanya. Ya, dengerin. Ini nyanyi. Bagaimana mic-nya? Nih. Jelai hoemen, jame koro. Udah biarin. Lu ngapa? Lah, gua pakai. Jadi kesian dia bayar nih. Kan gua yang nyari. Kan tanggung jawab. Musnya lu yang bayar dong. Wah, nyusahin gua nih urusannya. Iya bayar. Kan bayar. yang panggil kan lu. Tapi kan nyuruh bini lu. Ya tapi kan Kemauan anak. Iya, kemauan anak. Anak di perut belum tahu apa-apa. Emang anak gua kan anak lu. Tapi gua kan nggak nyuruh yang manggil anak. Lu yang Ayo, manggil, bayar, lu yang bayar. tanggung jawab. Bener juga Bang Mali. Lu nyampur aja lu. Bentar. Lu punya duit gua 5.000, Mas. Hah? Punya duit gua 5.000. Boro-boro 5.000. Lu nggak punya duit ngikut kemari malah gua joget lu. Oh, ini kesian. Bayar. Pokoknya lu bayar, nggak bayar tahu sendiri anak gua yang minta, lu yang panggil. Bayar, bayar. Jadi baru nemuin jadi ansip apes gua nih. Bayar. Bayar nggak? Dek, Dek. Ya, Dek, maaf aja, Dek. Ya, demi orok, saya nggak ada duit nih ya, jam tangan aja ya. Mau? Iya, ambil Nggak aja. enak ya bang kalau begini caranya. Enak-enak Udah, telan ambil aja dah. Ansip miskin mendadak begini, Mat, gua. Ya. Mak. Joget. Namanya hebat. Lu kalau gitu mau terusin nggak nyanyi ini? Nggak Joget usah, lagi. taruh terusin duitnya kagak, nggak usah. Daripada baju gua gade, biarin aja udah segitu. Terima kasih ya, Dek. Iya. Iya. Kurang lebih saya minta maaf. Jam tangan, ntar pulangin ya, Dek. Iya. Yaudah. Udah. Udah. Dah.